Ih hnoi hoc-dauh oc, yietc norm hoc-dauh, yietc norm jienv nyei hoc-dauh. Yie gorngv taux oc, Janx nyei waac gorngv oc, we need revival. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Janx nyei waac gorngv we need revival. Mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo mau, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo hnyouv namx, maaih ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc tor mbuo, maaih ziex nyungc nyauv taux mbuo oc. Hnangv nor nor mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. We need revival. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Janx nyei Ging-Sou yiem wuov Acts chapter 3 verse 19, Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih mbuo juangc jienv doqc oc. Oix mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Yie doqc yietc yiemc oc, mv baac daaih yie porv mengh ganh gauh camv ganh yiemc nyei. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Acts chapter 3 verse 19. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Therefore, repent and return, so that your sins may be wiped away, in order that the time of refreshing may come from the presence of the Lord. Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Weic naaiv yie gorngv oc, mbuo nyei hoc-dauh, we need revival. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei maengc gengh haih nyiemz fingv jiez daaih. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo laengz zingh meih njoux yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, hnangv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac gorngv nor. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo nyei maengc zuqc nyutc pui daaih hnangv miev nor, maaih ziangh hoc nqaai, maaih ziangh hoc leih go Ziouv, maaih ziangh hoc namx hnyouv, maaih ziangh hoc hnyouv ngaengc, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc hnyouv kuonx taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv gunv hnangv nor mv baac Ziouv oix yie mbuo nyei hnyouv mau, goiv nzuonx daaih, oix maaih hnyouv nyiemz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv en, Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux yie mbuo nyei saengv, buatc taux yie mbuo deic-bung, buatc maaih deic-bung haanz, mv maaih haanz jiex ndongc naaiv, 100 lengh hnyangx jiex daaih mv maaih haanz taux naaiv, miev daic nzengc, haaix nyungc daic nzengc, saeng-kuv mv maaih nyanc. Mv baac buatc i ziex gorng mbiungc njiec daaih liemh hnangv, buatc haaix ndau buatc maeng nzengc, buatc miev maeng nzengc. Yie mbuo nyei maengc hnangv nor, Zaangc Diex. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac njiec daaih hnangv mbiungc nor liemh njiec yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Yie mbuo qiemx zuqc yie mbuo nyei maengc hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, oix zuqc zuangx jienv wuov ndoqc hlen, bun Ziouv nyei waac hnangv wuom nor daaih yungz yie mbuo nyei nzungh, yungz yie mbuo nyei maengc, bun ndiangx haih nyiemz haih maeng daaih, Zaangc Diex. Yie mv hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mienh maaih haaix nyungc kuonx zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc nyauv taux ninh mbuo, maaih haaix nyungc bun ninh mbuo nyei hnyouv nqaai, hnyouv ngaengc, hnyouv leih go Ziouv. Mv baac yie sienx dingc gorngv se gorngv ninh mbuo daaih lorz Ziouv, daaih nitv fatv Ziouv, ninh mbuo nyei maengc ziouc haih nyiemz fingv jiez daaih. Se gorngv ninh mbuo guangc nqoi dongh ninh mbuo zoux nyei, dongh dorngc Ziouv deix, bun Ziouv sortv guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo nyei maengc haih nyiemz fingv jiez daaih. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Bun haiz nyei mienh ninh mbuo haih haiz yiem Ziouv nyei waac, haiz dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan kungx haiz liuz hnangv, mv baac haiz liuz dorh mingh ei jienv zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor gapv zunv yiem naaiv, longc yie mbuo nzuih fu-sux meih. Ih zanc yie mbuo longc yie mbuo m'normh muangx meih nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh meih koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih zipv meih nyei waac. Yie mbuo laengz zingh bun yie mbuo maaih hnyouv haih nzieqc nzingx nyei yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx zuqc yie mbuo nyei hnyouv, mv baac yiem Ziouv nza'hmien yie mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh haih bun yie mbuo haih maaih bungx hnyouv yiem Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. A'jang yie doqc yietc yiemc Ging-Sou hnangv orqc. Mv baac yie oix porv mengh deix dongh mv zaang Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou da'3 zaang naaiv orqc, jiex gorngv taux gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh sortv nqoi mbuo, liuz mbuo nyei maengc ziouc haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mv baac se gorngv mbuo mv doqc Gong-Zoh Sou nor, mbuo mv bieqc hnyouv. Gong-Zoh Sou da'3 zaang naaic yie benx nzutc nor waac orqc, nzutc zunv daaih gorngv orqc, naaiv orqc, mbuo buatc zorc longx baengc mbaa nyei mienh, Bide caux Yo^han orqc, ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo mingh wuov daux gaux, hnangv yietc gau ninh mbuo mingh wuov daux gaux nor. Liuz wuov nzunc naaiv buo norm ziangh hoc nqa'haav aanx ninh mbuo mingh daux gaux. Liuz maaih dauh yiemh toi mienh orqc, ninh mbuo zaux mbai mingh, liuz ninh mbuo zueiz jienv wuov. Mv dauh naaiv gox orqc, ninh yiemh toi mienh zaux mbai, ninh mbuo dorh mingh zueiz jienv wuov, weic zuqc zueiz jienv wuov gaengh ndaangc nor, mienh bieqc biauv, ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nor, daaih mienh gauh nqoi hnyouv bun nyaanh ninh. Se gorngv mienh mingh wuov daux gaux liuz cuotv daaih nor, daaih mienh gauh nqoi hnyouv bun deix nyaanh ninh. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh zueiz jienv ninh sin zaangc mbai orqc. Maaih deix mbuo gorngv dorh dauh mbaengx mbai daaih gorngv taux, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih deix orqc, sin mbai, mv baac mbuo hnyouv mbai orqc. Mbuo nyei lingh wuonh mbai. Mbuo mouz laanh mienh, mbuo hnangv dauh mienh, mv dauh mienh naaic ninh nyei sin ninh zaux mbai orqc, ninh mv haih dongz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo mv baac mbai, mbuo mv haih dongz, mv haih mingh lorz Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc naaic hnangv nor bun taux mbuo, ninh nyei maengc naaic nuqv taux mbuo nyei. Ninh zueiz jienv ninh mv haih mingh lorz Tin-Hungh, mv haih yangh jauv, mbuo ganh naaic mv haih lorz, zorqv liuz Tin-Hungh daaih lorz mbuo. Ninh nyei maengc naaic nuqv taux mbuo mouz laanh mienh. Ninh gorngv mv dauh yiem toi waaic nyei mienh oc, ninh hnangv naaiv zueiz jienv hnoi-hnoi ninh mingh wuov zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gaengh ndaangc mienh bieqc gaengh naaiv tov nyaanh. Mv baac liemh mv hnoi doix zuqc Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv liuz, ninh ziouc gan deix mienh tov nyaanh. Ninh mbuo mangc buatc, mv deix i dauh ninh mbuo mangc buatc zaux-mbai mienh, ninh gorngv mangc jienv ninh nuqv-nuqv nyei, laaic duqv gorngv ninh maaih nyaanh oix bun. Liuz mv dauh zaux-mbai mienh mangc jienv oc, liuz ninh mbuo mangc jienv zaux-mbai mienh, zaux-mbai mienh ziouc laaic duqv gorngv ninh mbuo bun nyaanh. Mv baac mv deix i dauh oc, Tin-Hungh nyei sai-gorx, Yo^han caux Bide ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc, mv baac maaih nyei yie oix bun meih. Dengv Naa^saa^letv wuov dauh Yesu Giduc nyei mbuox jiez sin daaih yangh jauv maah! Bide oc, ninh hnangv nor nanv jienv wuov dauh nyei buoz ken ninh jiez sin daaih. Mv dauh mienh dorh yiemh toi zaux-mbai mienh ziouc jiez sin daaih yangh jienv mingh. Ninh mv daaih gorngv ninh zaux sin haaix dauh, ninh jiez sin daaih, Tin-Hungh duqv zorc longx liuz ninh oc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh zorc longx mbuo nyei maengc liuz nor, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor yiem mbuo nyei maengc oc, ninh biu jiez sin daaih, jiez gorn yangh jauv aqv. Ninh ziouc gan Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh yietv zaux longx taux, ninh mingh zaangc Tin-Hungh aqv. Yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Ninh nyei maengc yaac biu mengh taux mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo benx mbai nyei mienh, lingh wuonh mbai fai mbuo duqv Tin-Hungh zorc longx nyei mienh oc, mbuo mv daaih gorngv mingh zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh. Ninh nyei maengc naaic benx fangx nuqv taux bun mbuo mouz laanh mienh. Weic naaiv oc, wuov zanc hnoi nor, yiem da'juov yiemc oc, ninh mbuo hnangv nor, ninh duqv zaux zorc longx mi'aqv. Mienh yiem gu'nyuoz daux gaux, yiem gu'nyuoz buoqc zaangc oc. Liuz wuov zanc hnoi nor, ninh, mv dauh mienh naaiv hnoi-hnoi ziex hnyangx oc, buatc zueiz jienv ga'nyiec tov nyaanh. Ninh mbuo bieqc gaengh nor, O, yie mingh zaangc Tin-Hungh bun deix nyaanh. Cuotv gaengh nor bun deix nyaanh ninh. Mv baac ih hnoi buatc ninh hnangv nor biu jienv bieqc oc, caux jienv wuov deix i dauh Yesu nyei gong-zoh mbuo biu jienv bieqc. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Zuangx mienh buatc mv dauh mienh oc, buatc ninh ceng jienv Tin-Hungh biu jienv, ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv mv hiuv duqv nor zoux. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv mv dauh mienh naaiv dorh jangx mbuo bieqc gaengh, buatc ninh bueix jienv mbai, mv zeiz gorngv ninh ih hnoi zueiz hnangv, zanc-zanc zueiz jienv wuov, mbuo bieqc gaengh cuotv gaengh daaih buatc ninh nyei niaa, mv zeiz dongh dauh forv. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorx, zuangx mienh ninh mbuo gengh buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo oix ceng, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux. Mv dauh Tin-Hungh hnangv nor zoux daaih liuz, hnangv nor zoux, ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh zoux oc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh zinh ndaangc dongh laengz jienv bun ninh mbuo wuov. Ninh wuov zanc hnoi naaiv hnangv nor, ninh mbuo la'kuqv gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh baengh fim bun ninh mbuo, mv dauh Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingx jiez daaih. Weic naaiv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux, mv baac Bide oc, longc norm qangx, longc norm qangx zunh taux ninh mbuo. Ninh gorngv, Mv dauh Yesu Giduc naaiv, dongh ninh zoux nyei qaqv, mv zeiz yie mbuo ganh haih maaih qaqv. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zaangc yie mbuo, mv zeiz gorngv yie mbuo zoux haaix nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz gorngv yie mbuo gan longx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh se daaih longc yie mbuo zoux mv dauh mienh, bun mv dauh mienh haih jiez sin yangh jauv. Mv baac mv dauh Yesu Giduc naaiv, dongh mbuo ding ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic da'faam hnoi paan-nangh, yie mbuo zunh taux ninh, yie mbuo longc ninh nyei mbuox, dengv ninh nyei mbuox bun ninh haih nangh daaih. Liuz Bide longc norm qangx oc, zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Mbuox ninh mbuo dongh yiem muangx nyei mienh, ninh mbuo yiem naaiv daux gaux nyei mienh oc, mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, guangc ninh mbuo zuiz, daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo zuqc mv daaih gorngv goiv hnyouv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh aqv, bun Tin-Hungh sortv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz wuov zanc hnoi Ziouv ziouc bun ninh mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo mouz laanh mienh oc, qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh oc, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Yie gorngv taux naaiv oc, mbuo mangc taux zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo gox mbaan, zinh ndaangc mbuo zuqc mienv hoic mbuo oc, dongh mbuo duqv ndutv mienv daaih, daaih lorz Tin-Hungh, mbuo gengh jorm hnyouv gorngv fungc aqv. Sienx daaih lauh deix oc, liuz nor mbuo mv maaih nyungc jorm. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc. Mv daan hnangv, zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei nzung, maaih hnyouv hoqc daaih ziex nyungc. Ih zanc mbuo sienx daaih, Tin-Hungh dorh jienv mbuo taux yiem taux norm deic-bung oc, liuz mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx zorpc nyei ziangh hoc, mienh ndau mv longx mbuo mingh, ndau mv longx mbuo mingh a'hneiv gorx. Ih zanc naaiv mbuo mingh hoqc Tin-Hungh waac, mbuo zungv mv oix aqv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx daaih oc. Ninh gorngv Ziouv korv-lienh mbuo, mbuo qiemx zuqc Ziouv korv-lienh mbuo. Ziouv korv-lienh mv deix mv dauh mienh. Mv daan hnangv oc, mbuo qiemx zuqc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo qiemx zuqc Ziouv zoux nyei gong, Ziouv njang-laangc liouc tong taux mbuo nyei maengc. Hnangv Pentecost wuov hnoi nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei maengc, mouz laanh mienh dongh ninh mbuo zieqv duqv nyei, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv, da'yietv se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnyouv nyiemz fingx jiez daaih naaic haaix nyungc. Yie gorngv taux buo nyungc oc. Da'yietv mbuo hoqc taux gorngv hnyouv nyiemz fingx jiez daaih naaic haaix nyungc. Da'nyeic oc, Zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih? Se gorngv maaih zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, naaic maaih haaix nyungc mbiuv cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc? Da'yietv nyungc yie gorngv taux gorngv, what is revival? Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic haaix nyungc oc? Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se Tin-Hungh ganh fingv ninh nyei naamh nyouz nyie daaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv taux zien leiz, yaac taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc ganh nyei zuiz, gamh nziex taux deic nyuoqc nyei jauv, zieqv duqv Giduc nyei en-zingh, dongh ninh longc ninh ganh nziaamv zuoqc mbuo weic sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc, zoux cing-nzengc weic Tin-Hungh se cing-nzengc, jorm hnyouv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv taux hnangv nor, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih hnangv nor. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Jorm hnyouv taux Tin-Hungh zien leiz daaih hnangv, jorm hnyouv taux Tin-Hungh njang-laangc. Buatc ganh nyei zuiz oc, nzorng taux ganh nyei zuiz, youx ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz, weic zuqc mbuo gamh nziex taux deic nyuoqc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc guangc zuiz oc? Weic zuqc mbuo gamh nziex taux deic nyuoqc jauv, weic mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv jienv nyei mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo guangc zoux zuiz nyei jauv naaic. Weic zuqc Tin-Hungh longc ninh nziaamv zuoqc mbuo daaih, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc guangc nqoi. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux cuotv cing-nzengc. Maaih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo hnangv nor buatc taux. Naaiv mbuo mangc taux, mbuo janx nyei waac gorngv goiv hnyouv guangc zuiz hnangv nor, zinh ndaangc mbuo hungx jienv mv bung mingh. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo mingh dorngc, mv zeiz gorngv mbuo donc hnangv mbuo aengx daaux nqaang hungx mv bung mingh zoux zuqc nyei jauv. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se mv zeiz gorngv mv sienx nyei mienh mv haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Tin-Hungh gorngv taux naaiv lengc jeiv nyei bun sienx Tin-Hungh mienh, mbuo jangx duqv mv deix mienh naaiv ninh mbuo bieqc gu'nyuoz mingh zaangc Tin-Hungh, ninh bieqc gu'nyuoz mingh daux gaux oc. Ninh gorngv taux gorngv daic mingh nyei mienh oc, mv gaengh haih fingv jiez daaih. Mv baac haih fingv jiez daaih nyei mienh naaic, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei nangh nyei mienh. Maaih ziex dauh dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv fingv jiez daaih maaih ziangh hoc nyei oc, mv baac ih zanc mbuo hnyouv namx, hnyouv ngaengc, hnyouv leih go Tin-Hungh. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv, mbuo buatc mv norm jiu-baang ninh gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc dongh mbuo hnamv nyei. E^fe^so jiu-baang ninh hnangv nor gorngv taux. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mv zeiz gorngv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh duqv fingv jiez daaih, mv zeiz. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic mv daan gorngv kungx mbuo hnyouv mun taux zuiz hnangv. Maaih deix ninh gorngv, O, yie hnyouv mun taux zuiz daaih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih lorqc. Naaiv yaac mv zeiz oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz gorngv liemh zeih jorm hnyouv, mbuo yaac jorm hnyouv, liemh zeih mienh namx hnyouv, mbuo yaac namx, mv zeiz oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mienh nyei maengc naaic, mbuo buatc ninh mbuo zanc-zanc a'hneiv Tin-Hungh, zanc-zanc jorm taux Tin-Hungh, mv zeiz maaih deix faaux maaih deix njiec. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic maaih deix faaux maaih deix njiec yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Weic naaiv jienv mbuo, mbuo mangc taux oc, mv zeiz gorngv liemh zeih haih jorm daaih. Janx nyei waac mbuo buatc nyei oc, naaiv emotion fai temporary nyei sic oc, caamx baav hnangv jorm taux Tin-Hungh fai oc, fai mbuo dorh mbuo ganh aengx mingh fongc horc nzunc hnangv rededication fai janx nyei waac gorngv oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv ih hnoi yie gorngv, O Ziouv, yie laengz jienv zoux naaiv lorqc, Ziouv meih tengx naaiv, Ziouv tengx liuz ih ziex hnoi liuz hnangv, mv zeiz. Mv zeiz dongh nyungc sienx oc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se ganh caux Tin-Hungh buangh oc. Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem hnyouv. Mbuo jangx taux Pentecost wuov hnoi oc, ninh mbuo yiem wuov daux gaux, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo jiex zinh ndaangc ninh mbuo gamh nziex gorqv, mv baac liuz Singx Lingh njiec daaih yiem ninh mbuo hnyouv oc, ninh mbuo zoux mv gamh nziex, zunh kuv fienx. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, mv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv zeiz gorngv zuqc bun baengc-mbai jiez sin daaih oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi buatc Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei jangx-hoc zoux ziex nyungc, weic zuqc mbuo hiuv duqv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux dongh ninh zoux nyei hnangv. Maaih deix mbuo gorngv, O, naaic gengh longx haic. Maaih dauh mienh ninh gorngv ninh duqv gong longx haic. Ninh gorngv naaic gengh ninh nyei maengc longx nor. Sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv, Yie gorngv mv zeiz lorqc, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih, meih se daaih maaih nyungc gong. Ninh gorngv maaih mienh mingh lorz gong ziex nzunc mv duqv, ninh mingh nzunc duqv daaih. Yiem naaic Tin-Hungh liuc leiz ziangx, meih zuqc hnangv nor buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, meih hiuv duqv meih mv haih zic duqv, meih mv haih bietv duqv norm gong, meih mv haih qualify for norm gong, mv baac Tin-Hungh bun meih norm gong naaiv mv zeiz gorngv meih maengc longx, mv baac weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc. Wuov nzunc hnoi meih yaac zuqc daaux nqaang nzuonx daaih zoux ei jienv ninh nyei waac. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaiv, Tin-Hungh dorh zien leiz daaih tiuv jaav nyei yiem mbuo nyei maengc. Zorngv mbuo sienx dorngc nyei jauv, Tin-Hungh dorh zien leiz daaih tiuv. Dongh mbuo zoux zuiz jauv, Tin-Hungh dorh heuc mbuo guangc nzengc daaih zoux horpc nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor yienc, zuqc hnangv nor tiuv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv nor. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc, mbuo buatc cing taux Yesu Giduc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, yie buatc yietc nyungc ganh nyungc haic. Zinh ndaangc mbuo sienx zienh oc, mbuo zaangc zienh, mbuo buatc mbuo taaih gorx zienh, taaih gorx mienh longc buoz nanv daaih nyei ga'naaiv. Mienh longc buoz waaz daaih ga'naaiv buatc mbuo taaih gorx gamh nziex gorx, mv baac mbuo mv gamh nziex dongh zeix lungh zeix ndau zeix nyungc-nyungc dauh, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei, dongh hiuv buatc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mv gamh nziex taux naaiv dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, mbuo mv nzauh taux mienh mangc taux mbuo, mv nzauh taux mienh hiuv duqv taux mbuo, mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh mangc nyei, Tin-Hungh buatc nyei yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc nyei yiem naaiv naaic, ninh gorngv, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mangc taux gorngv mbuoqc horngh nyei sic, jiex yiem maengc gorngv nyei oc. Jiex daaih naaiv nyieh hnoi oc, maaih dauh sieqv nor 18 hnyangx hnangv oc, ninh geh jienv ziex ping mingh mv baac mv ndongx muoc. Liuz janx niouv cie ziex zong zuqc ninh oc. Liuz zong zuqc ninh liuz ninh za'naaic meih mi'aqv, liuz benx coma mi'aqv oc. Liuz mv hiuv duqv mienh aqv, janx mingh taux ndie-sai ninh gorngv, Ov, nqorngv-famv daic nzengc, hmien dangx nzengc oc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Ov, hmien dangx nzengc mv baac yie mbuo mv lunh aqv, naaic ninh daaih daic aqv. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo hmuangv doic nzauh. Liuz ninh heuc jienv ninh doic, heuc jienv hmuangv doic, heuc nziaauc doic daaih gapv zunv daaih oc. Liuz ninh mbuo baaux nzung, baaux hymn, baaux duqv Ging-Sou nzung, dongh zinh ndaangc ninh oix nyei nzung oc, baaux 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 gorngv, liuz zanc naaic buatc ninh gorngv sung buoz jiez sin daaih nor waac. Ninh maa gorngv hnangv dongh wuov mbuo niouv cie dongh wuov sortv gingx nyungc waac hnangv nor, buatc ninh buoz hnangv nor, mau gorngv haih douz hnangv nor. Ninh mbuo mv haih sienx oc, ninh mbuo hiuv duqv mbuoqc horngh nyei jangx hoc. Ndie-sai gorngv naaic, ninh mbuo daaih gorngv funx daic aqv, brain dead, nqorngv-famv daic mi'aqv. Liuz hnangv nor cuotv daaih oc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, cuotv domh Meiv Guoqv deic-bung nyei national news daaih oc, bun mbuo mangc taux ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jangx hoc. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv oix gorngv taux, ninh mbuo mv oix gorngv naaiv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh naaic, ninh gorngv naaic zoux haaix nyungc ganh nyei daaih. Ninh maa mbuo hiuv duqv nyei, ndie-sai mbuo hiuv duqv nyei, naaic gorngv nqorngv-famv daic mi'aqv. Liuz guaih hnangv nor nyie daaih. Liuz mingh wuov douc mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo gorngv taux, yie gorngv nyei eix leiz oc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc, mbuo maaih qangx yiem mbuo nyei nza'hmien naaic mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jangx hoc. Deix baav mv zeiz gorngv buatc mbai mienh nyie daaih oc, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeiz nyei. Yiem mbuo maengc zuqc baav mbuo niouv cie oc, mbuo gengh cuotv dien hnangv zong zuqc jaax mi'aqv. Mbuo gorngv naaic deix baav mbuo haih baan duqv fai mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dangv jienv. Ging-Sou ninh gorngv ninh bun fin-mienh mingh ndaangc dorh koi nqoi mbuo nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih buo nzunc hnangv. Yiem norm deic-bung jiez gorn daaih oc, maaih buo nzunc dongh wuov Janx nyei waac gorngv the Great Awakening fai gorngv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. 1730 maaih nzunc, 1800 maaih nzunc, 1857 maaih nzunc. Mv deix hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung ndaangc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, deic-bung waaic, deic-bung zoux orqv, mienh leih go Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh hnyouv namx leih Tin-Hungh, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, zoux zuiz camv jienv mingh, mienh zunc zuiz jauv camv jienv mingh, m'daaih hnangv ih jaax hnoi nor, m'daaih hnangv ih gitv lungh ndiev nor. Liuz yiem 1730 oc, Tin-Hungh nyei Singx Lingh ninh mbuo juangc jienv zei oc. Naaiv wuov buatc Jonathan Edwards mbuo maaih ziex dauh dongh ninh mbuo zinh ndaangc zunh kuv fienx mienh, ninh mbuo jiez gorn zei, jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh Singx Lingh dox njiec, mienh maaic diuv dorngx guon nzengc, maaic in-mbiatc dorngx guon nzengc. Ninh mbuo lungh aanx zanc mienh nyanc hnaangx ziangh hoc ninh mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo deic-bung naaic hnangv nor nyei, ziangh norm deic-bung hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi oc, hnangv nor daaih liuz ninh mbuo jiez gorn aengx kauv hoqc guai jienv mingh, guai jienv mingh. Taux 1800 ziangh hoc ninh mbuo jiez gorn koi Harvard University, koi Yale University. Mv deix zungv naaiv zinh ndaangc benx Ging-Sou horqc oc. Yietc zungv naaic deix zanc mbuo baamh gen funx maaih mengh hoc nyei horqc dorngh naaic benx Ging-Sou horqc. Ninh mbuo jiez gorn koi mv deix horqc daaih njaaux mienh, zunh doz mienh. Mv baac liuz weic zuqc ninh mbuo gorngv mbuo zuqc bangc mbuo ganh cong-mengh, bangc mbuo ganh hnamv nyei sic. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo jiez gorn kauv taux deix jauv, jiez gorn hoqc taux baamh gen nyei jauv ziex nyungc oc. Liuz ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, ninh mbuo namx hnyouv taux Tin-Hungh. 70 hnyangx jiex mingh hnangv oc. Liuz Tin-Hungh aengx korv-lienh oc, aengx bun maaih nzunc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih yiem ninh mbuo horqc, Ging-Sou horqc, ziex nyungc horqc oc. Liuz bun ninh mbuo 1800 nyei ziangh hoc, liuz bun ninh mbuo hnyouv nyiemz daaih liuz horqc nyei jauv ninh mbuo aengx jiez gorn njaaux daaih Tin-Hungh nyei jauv, ziex nyungc caux Tin-Hungh oc. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo jorm hnyouv daaih liuz maaih ziex cin ziex waanc mienh sienx kaux Tin-Hungh. Zinh ndaangc naaic baeqc fingx zoqc nyei Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo gorngv taux 10000 mienh sienx Tin-Hungh naaic gengh camv gorngv mv fungc aqv. 1000 mienh sienx Tin-Hungh naaic mv baac camv gorngv yietc nzunc hnangv nor. Zinh ndaangc baeqc fingx naaic zoqc nyei. Liuz wuov zanc hnoi mienh sienx jienv Tin-Hungh liuz ninh mbuo aengx jiez gorn jorm hnyouv, mv baac liuz aengx jiez gorn zoux waaic, jiez gorn leih go Tin-Hungh. 1857 wuov Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo aengx dox ninh nyei Singx Lingh, dox ninh qaqv jiez daaih oc. Liuz bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, bun ninh mbuo maaih qangx mingh zoux haengh douh gong, koi ninh mbuo nqoi ziex nyungc. Mbuo buatc haengh douh mingh ziex norm dorngx, mingh ziex norm deic-bung zunh kuv fienx yiem buoqv horngh, yiem buoqv norm ziangh hoc. Mv baac yiem 1857 oc, daaih taux ih zanc, mbuo buatc deic-bung leih go Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv gaengh buatc taux maaih nzunc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc mv daan gorngv mbuo ganh mouz laanh mienh yiem mbuo ganh buonv-deic maengc, mbuo nyei jiu-baang qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mv baac mbuo nyei deic-bung qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Ih zanc mbuo nyei deic-bung nor, haaix dauh dongh ninh mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv maaih haaix nyungc haih njoux, mv maaih hungh jaa haih maaih lingc, mv maaih hungh jaa maaih haaix nyungc leiz haih dangv jienv njoux bun mbuo mv zoux waaic jauv, bun mbuo haih leih Tin-Hungh jauv. Kungx nduqc nyungc hnangv haih njoux mbuo naaic, ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. bun Tin-Hungh sortv guangc ninh mbuo zuiz, liuz bun ninh mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Ninh mbuo haih nduqc nyungc haih hnangv nor zoux hnangv. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv yie tov mbuo jiu-baang daux gaux weic mbuo mouz laanh mbuo ganh nyei mienh, weic mbuo jiu-baang mienh, weic mbuo deic-bung nyei mienh, bun Tin-Hungh aengx korv-lienh, bun mbuo nyei hnyouv nyiemz aengx fingv jiez daaih. Hnangv zinh ndaangc maaih ziangh hoc dongh buo nzunc nor, mienh guangc nzengc zoux waaic jauv, gapv zunv daaih zoux longx nyei sic. Mbuo mv zuqc nzauh taux, hnangv nor mv zuqc nzauh taux maaih waaic nyei sic, mv zuqc nzauh taux mienh zoux waaic sic, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, a'jang yie borqv jienv naaiv mbuo gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo, why do we need revival? Zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc? Mbuo buatc orqv nyei sic camv jienv faaux, mbuo buatc baamh mienh zunc zuiz camv jienv mingh. Mbuo haiz oc, norm-norm ziangh hoc yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo ganh nyei mungv oc, janx gorngv yiem naaiv mbuo nyei deic-bung dongh 100000 ga'ndiev maengx nyei mienh, 100000 ga'ndiev maengx nyei mienh aeqv, maaih ninh mbuo gorngv oc, maaih zoux waaic jiex oc, maaih ninh mbuo nyei crime oc, maaih zoux waaic camv jiex yiem da'hmz wuov kang. Mbuo nyei mungv naaic hnangv nor oc. Faaux yiem zinh ndaangc taux ih zanc faaux naaic 50% waaic jauv. Mbuo haiz viuv bieqc viuv cuotv, gorngv mbuo maaih doic zoux ninh mbuo, zoux ตำรวจ nyei doic fai zoux ninh mbuo baeng doic, ninh mbuo hiuv duqv nyei. Waaic ndaaih haaix camv oc. Weic zuqc mbuo nyei haaix nyungc mbuo zunc waaic sic yiem jien fouv hlang taux ih zanc bung faix ninh mbuo zunc waaic liuz baeqc fingx waaic jienv mingh. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Mbuo buatc Giduc oc, mbuo hnamv Tin-Hungh mv hnangv zinh ndaangc nor. Mv daan gorngv mbuo mienh haaix fingx nyei baac, mbuo sueih binc oc waaic nyei jauv daaih gunv jienv mbuo, sueih binc waaic jauv daaih morh linc mbuo. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo hnamv. Mbuo yaac mv gamh nziex Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc mbuo gamh nziex nor. Mbuo mv maaih hnyouv daux gaux, mv maaih hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv namx, mbuo nyei hnyouv mv gamh nziex Tin-Hungh, mv gamh nziex Ging-Sou. Mbuo mv buatc Ziouv dongh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo buatc haaix jauv mbuo qiemx zuqc diuh nyungc gauh jienv qiemx Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo buatc maaih baamh gen nyei ziex nyungc baeng jienv mbuo. Mbuo buatc mienh camv nyei mbuo lorz zinh zoih, lorz baamh gen nyei jauv gauh camv deix lorz Tin-Hungh. Mv deix jauv yie mv zeiz gorngv heuc mbuo lueic, mv zuqc zoux gong, mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc lorz, mv zeiz lorqc. Naaiv deic-bung naaiv ninh mbuo hnangv nor, mv baac haaix nyungc gauh jaaix, haaix nyungc gauh jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo buatc mienh lorz minc zinh fai lorz hoz nqaang nyei sic. Fai mbuo buatc mienh mangc TV zungv gauh camv deix hoqc Ging-Sou oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv zingh mbuo fai gorngv zunc mbuo oc. Mv baac yie naaiv hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo mangc TV gauh camv jiex ninh mbuo zoux nyungc-nyungc. Mangc TV gauh camv deix ninh mbuo doqc Ging-Sou oc. Yie mbuo laengz zingh nyei, yie mbuo mv nangc haaix mangc TV haaix camv oc. Fu'jueiv nor mangc deix, mv baac yie mbuo domh mienh mv mangc. Meix ninh gorngv 10 hnyangx yie mbuo yiem jienv yie mbuo norm biauv oc, 10 hnyangx naaic ninh mv mangc jiex TV, ninh ganh mv bungx jiex TV 50 nzunc. Zoux maaih leiz gorngv 1 hnyangx naaic 10 nzunc ninh mv bungx jiex oc. Ninh bungx camv jiex dongh ninh zuqc paaix daaih mv longx bueix juov, mv maaih dauh leiz ninh zueiz juov mangc, ninh zatv daaih camv jiex cuotv liuz mv mangc. Yie mbuo naaiv nzunc baav yietc norm อาทิตย์ nor, siec hnoi naaic yie mbuo mv bungx jiex yie mbuo TV zieqc. Nor deix baav Friday hnoi naaiv duqv bungx hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziangh hoc 24, yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc oc, bun mbuo fih hnangv nyei. Mv baac mbuo longc fih hnangv, maaih deix naaic mbuo zueiz juov ziangh hnoi zueiz gorx, ninh mbuo sofa mapv nzengc. Weic zuqc ninh mbuo mangc TV oc, zorqv mbuo mangc TV mbuo bieqc mingh mangc gaax ninh mbuo don oc, dongh wuov doix-dekc TV norm dorngx buatc mapv nor, ninh mbuo hiuv duqv ninh ziangh hnoi zueiz mangc jienv naaic oc. Dieh norm dorngx buatc longx deix deix, buatc norm buatc mapv gorx. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnangv nor guangc mbuo nyei maengc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix. Zorqv mbuo gengh dongh nyungc mienh oc, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Naaic jienv nyei oc, weic zuqc hnangv nor, mbuo mv longc ziangh hoc zaah Ging-Sou, mbuo mv longc ziangh hoc hoqc taux Ging-Sou nyei jauv, mbuo mv longc ziangh hoc ceng Tin-Hungh, longc mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv nyungc-nyungc dongh yie hiuv duqv nyei yie oix zoux bun mbuo weic zuqc mbuo maaih qangx. Mbuo mv haih nzung, siang-nzung mv benx nyungc, yie oix an jienv wuov internet weic bun mbuo bieqc mingh haih muangx ziex nzunc nyei. Mbuo maaih deix oc, mbuo maaih internet yiem biauv, maaih phone yiem biauv, mbuo zuqc muangx, oix zuqc hoqc. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv daaih gorngv muangx mbuo nyei jiu-baang, muangx dieh norm dorngx mienh zunh nyei, muangx Janx zunh nyei, muangx Janx baaux nyei nzung. Mbuo zuqc hoqc nyei. Nor jienv nyei oc, mbuo maaih camv nyei mbuo mv cau fiem taux dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mv hiuv duqv sueih binc ninh mbuo. Mienh zoux zuiz oc, sueih binc mienh, mbuo mv buatc taux ninh mbuo, mv cau fiem taux ninh mbuo zoux zuiz, mv cau fiem taux Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mv buatc taux zoux zuiz nyei naaic guen zuqc mbuo mi'aqv. Mienh zoux zuiz mv guen zuqc mbuo, corc mbuo mv zoux baac mi'aqv. Naaiv dongh nyungc mienh oc, mbuo zuqc qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, weic zuqc mbuo zuqc buatc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo weic zuqc mbuo nyei deic-bung mbuo buatc mienh hnyouv ngaengc. Mv daaih gorngv hnyouv ngaengc hnangv, mbuo buatc mbuo nyei wuom-mueic naaic nqaai. Mbuo mv maaih haaix dauh nyiemv taux gorngv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, fai gorngv yie nyiemv weic zuqc yie zoux zuiz, fai yie hnyouv mun weic zuqc yie zoux zuiz. Deix baav mbuo nyei nzuih ceng nyei oc, mv baac mbuo hnyouv gengh ceng fai? Yesu gorngv, mv deix mienh naaiv ninh mbuo nzuih ceng yie mv baac hnyouv leih go yie. Ninh mbuo mv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ganh nyei hnyouv qiemx zuqc Tin-Hungh fai ganh hnyouv qiemx zuqc fingv jiez daaih. Hnangv mbuo mangc mbuo hiuv nyei oc, yiem mbuo deic-bung naaiv daaih buoqc zaangc mv maaih dorngx oc. Yie mangc taux nyei muoc mbuo zoux nyei gong oc, mangc taux naaiv. Yie mbuo nor, zorqv mbuo mv buatc yie mbuo yiem naaiv oc, yie mbuo mingh dieh norm dorngx zunh kuv fienx fai mingh dieh norm dorngx, zorqv meih mv buatc yie yiem naaiv nor, meih hiuv duqv oc, maaih nyungc domh sic aqv. Yie mbuo maengc weic zuqc jienv taux bun yie mbuo, weic zuqc mbuo maaih yietc diuh maengc yiem naaiv seix zaangc hnangv. Haaix nyungc mbuo mv haih gorngv taux mbuo zoux weic Tin-Hungh oc, mv baac mbuo gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv nyei hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx nyungc mbiuv daaih gorngv mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou oc, mbuo maaih nduqc kuaaiv hnangv oc, mbuo oix ceu cuotv daaih mbuo oix jangx nyei fai? Fai gorngv mbuo oix siev jienv mbuo maengc oc, mv gunv gorngv mbuo zuqc ndortv maengc mv baac mbuo dorh deix sou bun mienh nyei fai? Naaiv naaic jaaix jienv bun mbuo nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mbuo zaah zaah taux mbuo ganh naaic, mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc nyiemz fingv jiez daaih naaic weic mv deix jauv deix ih nzamc naaiv oc. Zorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo daaih zoux benx leiz hnangv. Mbuo daaih buoqc naaic, mbuo mv zeiz buoqc zaangc, mbuo benx zoux benx leiz-baaix. Mbuo mingh taux zoux leiz hnangv lorqc. Mv baac mv zeiz oc. Zorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, mbuo mv zeiz. Mbuo mangc taux I^saa^yaa nyei maengc, mbuo mangc taux Yo^han nyei maengc, ninh mbuo buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh mbuo mbaapv njiec daaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc? Meih oix yie zoux haaix nyungc, yie ei jienv meih nyei waac zoux. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, maaih haaix nyungc oc, zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, maaih haaix nyungc cuotv daaih, maaih haaix nyungc mbiuv oc? What are the result of genuine revival? Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh 20 hnoi, buatc 20 hnoi, dingx laaih 20 hnoi, naaic mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor nyei. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo maaih deix mbuo aqc, maaih deix mbuo mv haiz taux, maaih deix mbuo gorngv, ov, bun mbuo gengh haiz aqc bun mbuo oc. Mv baac weic zuqc yie hnamv mbuo, yie hnamv mbuo, yie mbuox taux mbuo oc, hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic maaih mbiuv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo daic weic Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo zuqc wuonx loh weic Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo zuqc diev ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv mbuo mangc taux mbuo hauh hengh douh oc, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv weic zuqc mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo yiem naaiv oc, laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux nyungc deic-bung daaih. Mingh haaix dauh niouv cie mingh hnangv. Mingh taux doix don mau, juangv nyei ziangh hoc maaih yuoqv, yuoqv ziangh hoc maaih namx nyei dorngx. Mbuo fungc haih gorngv taux dieh norm deic-bung gorngv, ov, yie mbuo mingh naaic aqc bun yie mbuo. Mbuo horpc zuqc jorm hnyouv gorngv, mv baac weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv nyiemz fingv jiez daaih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc, zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz. Mbuo nyei hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, weic Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei zuiz. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv mingh mbuox mienh taux Yesu Giduc. Hnangv nor, mbuo mv zuqc baeng nyaah heuc mienh daaih buoqc zaangc oc. Mingh muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Nanv jienv jangx meih zuqc mingh baeng nyaah nyei mienh nor, baeng nyaah hnangv oix mingh oc. Maaih deix mienh hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc gorngv oc, mv hnoi naaiv yie mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv gunv haaix dauh heuc baac yie mbuo mv zoux haaix nyungc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih nyungc laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mingh taux ndaauv baac mv jienv oc. Mienh daaih taux mbuo biauv hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haiz haaix dauh heuc taux. Ninh mbuo hiuv duqv mv hnoi nor, yie mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih nyungc commitment. Gorngv taux naaiv yie laengz zingh yie mbuo dorh nzung nyei mienh oc. Dorh nzung nyei mienh naaic gengh, ninh mbuo gengh liepc ngaengc waac nyei. Ninh mbuo gengh caux Tin-Hungh, yie mbuo dorh nzung mienh naaic, ninh mbuo daaih hoqc nzung Wednesday oc. Corc mv hoqc nzung zuqc mingh tengx Janx njaaux Janx. Sunday lungh ndorm zanc 8 norm bienx oc, ninh mbuo taux naaiv daaih hoqc nzung. Weic naaic ninh mbuo style oc, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv, ov, dorh nzung ninh mbuo haih baaux ninh mbuo dorh nzung hnangv. Ninh mbuo nyei maengc gengh ziepc zuoqv nyei. Naaic jienv nyei bun taux mbuo mouz laanh mienh, mv zeiz dorh nzung mienh hnangv. Mbuo zoux jiu-baang mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv. Mv gunv mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mv baac mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo daaih zueiz jienv norm dorngx naaiv, biux mengh gorngv mbuo ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih mienh aah, maaih jorm hnyouv nyei, mv zeiz benx zoux leiz, mv zeiz gorngv yie kungx nor mingh, mv kungx yie mv oix mingh, mv zeiz gorngv yie a'hneiv mingh fai mbienc mingh, duih mbiungc mingh, mv duih mbiungc, mv zeiz deix jauv oc. Maaih dauh gux ninh gorngv mbuox yie oc, lungh muonz zanc ninh oix buoqc zaangc nyei oc, mv baac lungh muonz zanc ninh mangc mv buatc niouv cie daaih. Liuz yie mbuo gorngv mbuox ninh, gorngv hnangv nor longx aqv, mv benx haaix nyungc nor mienh haih torng mbuo daaih duqv nyei. Mv haih torng daaih mv benx haaix nyungc hmuangx naaic. Mv oix bun meih niouv cie zong zuqc jaax maaih sic. Mv baac se gorngv hmuangx nyei ziangh hoc mv duqv bun yie mbuo buatc meih yiem ndau-huox oc. Yie mbuo janx zuqc dorc ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, M'dauh gux gorngv mbuox yie mbuo, lungh muonz zanc hmuangx ninh mangc mv buatc daaih naaiv buoz-zaangc. Juqv norm naaic hmuangx aqv, ninh wuov mba'hnoi ndortv aqv, mangc mv buatc. Mv baac nzunc baav siec norm mv baac mingh taux Wingo buatc ninh bouh jienv longh. Ninh gorngv daaih taux naaiv zueiz jienv yietc mong naaic zunh lauh haic, kouv haic, mv baac buatc ninh fongv jienv mingh lauh gorx, mv baac mv buatc ninh buatc kouv. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv haih daaih, mv zeiz gorngv mv haih mangc, mv baac weic zuqc ninh mbuo nyei maengc mv nyiemz fingx jiez daaih, mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh njang-laangc hnangv I^saa^yaa buatc, mv buatc taux Tin-Hungh njang-laangc hnangv Yo^han buatc. Corc mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv ninh se orqv haic nyei mienh caux orqv haic nyei mienh yiem. Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Yo^han, mbuo mangc taux Yo^han Sou, Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang wuov mbuo buatc oc, ninh buatc taux Tin-Hungh oc, ninh mbaapv njiec hnangv ninh daic mi'aqv nor. Yesu Giduc daaih maan ninh, ninh zaih jiez sin daaih. Ninh zungv maiv dorh mangc Tin-Hungh weic zuqc ninh cing-nzengc haic. Buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv ninh mbuo nor buatc, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv I^saa^laa^en Mienh buatc. Mv baac maaih deix buatc Tin-Hungh njang-laangc nyei oc, mv baac mv gamh nziex Tin-Hungh. Maaih deix mienh hnangv nor, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc yiem ninh mbuo maengc, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv. Maaih guanh mienh naaiv heuc I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh zoux ziex ziepc nyungc mbuoqc horngh nyei sic dorh jienv ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Lungh muonz zanc Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo hnangv douz nor, sorng douz suiv ninh mbuo zuqc mingh. Lungh hnoi zanc yuov oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo hnangv mouc nor torngv jienv ninh mbuo. Haaix zanc mouc mingh ninh mbuo zuqc suiv. 40 hnyangx oc, ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc koi nqoi domh koiv bun ninh mbuo jiex. Tin-Hungh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc bun la'bieiv cuotv wuom bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh njang-laangc ziex nyungc, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, ngopv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, cai Tin-Hungh, ki Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh. Zoux gorx 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc. Biei ziux mienh, 4 million zoqc zoqc naaic, dongh naaic mienh daic nzengc. 20 hnyangx ga'ndiev maengx nyei mienh duqv bieqc, zengc i dauh mienh gox mienh duqv bieqc hnangv, weic zuqc mv deix i dauh mienh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc ndongc naaiv oc, mbuo hnamv gaax maah! Mbuo mv maaih wuom hopv, la'bieiv nqoi cuotv daaih bun wuom hopv oc. Mbuo mv maaih nyanc oc, Tin-Hungh bun gu'nguaaic lungh njiec, doz njiec daaih bun maa^naa bun mbuo nyanc. Mbuo mv maaih orv, Tin-Hungh bun norqc yiem wuov ndiev koiv buonc norqc daaih taux ndortv njiec daaih yiem mbuo nyei dorngx. Duqv orv nyanc, nqemh mv maaih yienh si tongx-hau. Mv zuqc zoux bou oc, nqemh oix zuqc mingh nzaaux ga'naaiv nyanc. Nzaaux Tin-Hungh bun nyei mv deix baeqc nyei njuov ndortv njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh oc. Mv zieqv duqv haaix nyungc a'hneiv Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc buoqc zaangc. Tin-Hungh gorngv heuc zuqc hnangv nor zoux gan jienv ninh. Nqemh Tin-Hungh naaic nyauv haic, mangc mv buatc Tin-Hungh. Oix zuqc zaangc mv deix zienh, mbuo ganh longc buoz nanv daaih zeix mv deix zoux. Longc jiem longc ziex nyungc nanv daaih zaangc mv deix. Mv gunv gorngv ninh mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc oc, mv baac ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh njang-laangc, mv gamh nziex Tin-Hungh, zuqc daic nzengc mv duqv bieqc dorh Tin-Hungh laengz bun nyei dorngx. Naaiv gengh mv zeiz hungh hec nyei donv oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih dauh mienh heuc Yaakopv oc. Ninh duqv buatc oc, caux Tin-Hungh borngz jaax. Ninh buatc Tin-Hungh njang-laangc, ninh jiez sin daaih gorngv, Yie buatc liuz njang-laangc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Naaiv se zoux Tin-Hungh nyei dinc, yaac zoux tin-dorngh nyei gaengh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cuotv liuz meih ceix fuqv bun yie, yie mv bun oc. Liuz ninh bungx nqoi muoqv zaux mbaih mingh. Yiem naaic mingh yietc seix mingh yangh jauv kekv jienv mingh, bun ninh benx jangx-hoc ninh buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Zien hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nyei mienh oc, se hnangv Pentecost hnoi nor, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo hnyouv. Mbuo mv maaih ziangh hoc namx taux Tin-Hungh. Mbuo zanc jorm taux Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo zoux cing-nzengc. Mv zeiz gorngv weic haaix nyungc, weic Tin-Hungh se cing-nzengc. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo zoux cing-nzengc. Cing-nzengc naaiv mv maaih jiu-baang haaix nyungc haih lingc, haih leiz, haih hatc mbuo zoux cing-nzengc. Cuotv liuz mbuo gamh nziex Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cing-nzengc. Mv maaih haaix nyungc hungh jaa nyei lingc haih leiz, haih dangv jienv bun mbuo mv zoux waaic sic. Cuotv liuz mbuo gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ginv mingh tin-dorngh nyei jauv. Naaiv jiex nyei mbuo nyei maengc oc, zien hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh, a'hneiv zien leiz, mbuo zuqc nzorng zuiz, oix zuqc guangc nqoi zuiz, oix zuqc zoux nyei sic zuangv Tin-Hungh, mbuo zuqc buatc Tin-Hungh, aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc camv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux dang oc. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc mbuo nyei maengc, buatc mbuo ziangh nyei, bun mbuo zuangv Tin-Hungh. Mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc mbuo nyei deic-bung oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo deic-bung naaiv mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih dangv duqv mienh zoux waaic jauv. Mbuo buatc taux naaiv deix buo nzunc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh bun mienh nyei deic-bung oc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Ging-Sou nyei waac naaic ninh nangh nyei oc. Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc, haih nuqv taux mbuo nyei zuiz, haih nuqv taux mbuo nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mv haih yienc, Tin-Hungh nyei waac mv haih nuqv taux meih, Tin-Hungh nyei waac mv haih gorngv duqv zuqc meih, Tin-Hungh waac mv haih gorngv njaaux taux meih, mv maaih haaix nyungc waac, mv maaih haaix nyungc mienh haih gorngv mbuox meih, haih njaaux taux meih, haih goiv meih nyei hnyouv, haih bun meih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc daux gaux oc, oix zuqc zei jienv oc, oix zuqc tov Tin-Hungh oc. Mv deix naaiv mbuo yietc zungv haih zoux nyei. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih dox ninh nyei Singx Lingh njiec daaih bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mienh oc, maaih hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, zinh ndaangc oc, ninh mbuo maaih zoqc gorx, maaih zoqc gorx sai-gorx mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Zinh ndaangc oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung buo nzunc oc, ninh mbuo maaih the Great Awakening. Ninh mbuo maaih hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc, yienc ninh mbuo deic-bung. Ih zanc mbuo duqv zipv fuqv weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih nyei ziangh hoc zoux daaih. Ninh mbuo nyei lingc, ninh mbuo leiz, ninh mbuo cuotv daaih naaic, ih zanc mbuo buatc ninh mbuo yienc jienv mingh, zoux zunc waaic jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo yienc zinh ndaangc ninh mbuo ginv zoux longx nyei sic. Mbuo se gorngv mbuo mangc taux mbuo jiu-baang oc, se gorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc, mbuo gengh jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv zoux cing-nzengc, jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, jorm hnyouv hnamv dongh mv hiuv duqv tienx Tin-Hungh nyei mienh, lorz qangx mbuox taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo buatc taux hnangv nor yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc cuotv daaih? Mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo gengh jorm hnyouv gormx fungc aqv. Mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac mbuo gengh jorm hnyouv gormx fungc aqv. Mv zeiz daan gorngv yiem mbuo ganh juangc jienv hnangv, yiem biauv, yiem mbuo ganh buonv-deic maengc mbuo gengh jorm hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Gong-Zoh sou ninh mbuo gorngv oc, mv deix mienh ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz gapv zunv hoqc Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv daux gaux, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Gong-Zoh sou ninh hnangv nor gorngv oc, da'nyeic zaang 42 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, hnangv Gong-Zoh sou gorngv nor, da'faam zaang, mbuo maaih deix oc, yiem toi sin mv waaic oc, yiem toi mv mbai, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbai, mbuo nyei hnyouv mbai, mbuo nyei hnyouv namx, mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo nyei hnyouv leih Tin-Hungh go. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, Tin-Hungh haih bun mau daaih. Mv gunv mbuo nyei hnyouv jieqv oc, Tin-Hungh bun haih baeqc hnangv sorng nor. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc, qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Hnyouv nyiemz fingx jiez daaih yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei deic-bung. Yie gorngv taux mbuox mbuo nyei miev, mbuo nyei deic-bung oc, mbuo gorngv taux mbuo nyei saengv, California nor, ninh mbuo gorngv 100,000 hnyangx jiex daaih nor, mv maaih jiex ndongc naaiv haanz jiex mv duih mbiungc. Liuz zuqc hnoi mbuo weic zuqc deic-bung haanz daaih, ninh mbuo gorngv, O, tov mbuo zanv deix wuom. Hnangv nor yie bungx daic nyei wuom mv fuqv miev. Weic zuqc wuov nzunc mv fuqv miev nor, nziaaux hlo daaih buonc nyei miev gengh buatc nqaai gormx mv fungc aqv. Liuz maaih deix janx oc, taux duih yuoqv ziangh hoc ninh mbuo zanv wuom mv fuqv, liuz miev daic nzengc. Ih zanc bungx jienv wuom miev nzengc maeng nyei. Mbuo maaih longx nyei zingh ginx yiem mbuo nyei laangz zong oc, mv oix bun mbuo nyei ganh nyei miev daic nzengc, zoux mienh haaix dauh maeng nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, ninh duih i gorngv mbiungc daaih. Doix jienv ninh lamh duih mbiungc oc, yie japv ninh nyei miev an jienv buonc oc. Ih zanc duih mv deix i gorngv mbiungc njiec daaih liuz, buatc nyei miev caux ninh mbuo nyei miev maeng fih hnangv mi'aqv. Ih zanc duih mbiungc naaic hnangv nor, bun nyei miev hnangv nor. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dox ninh nyei mbiungc njiec daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc daaih hnangv miev nor, weic zuqc mv maaih wuom njiec daaih yungz, nqaai nzengc, nziaaux buonc daaih. Liuz zuqc hnoi nor nyutc pui jienv, liuz maaih ziex nyungc nqaai jienv mingh. Mv gunv gorngv nzungh naaic nangh nyei, nzungh naaic mv daic oc, mv baac gu'nguaaic dongh mienh buatc nyei, buatc nqaai nzengc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nzunc baav yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei ndo nyei dorngx mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Mbuo corc ziangh jienv mbuo a'hneiv Tin-Hungh, mbuo corc maaih jangx taux Tin-Hungh nyei en, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac yiem ga'nyiec dongh mienh mangc duqv buatc nyei, mbuo namx, mbuo nqaai, mbuo maaih ziex ziex nyungc, da'hnangv deix nziaaux deix mbiungc nor. Mbuo qiemx zuqc naaiv hnangv nor. Mbuo ziouc qiemx zuqc Tin-Hungh oc, bun nyei mbiungc. Mbuo yaac qiemx zuqc maaih buonc an taux mbuo nyei miev. Kungx mbiungc liemh hnangv nyei, wuov buonc ziqc jauv wuov, ninh mv an buonc oc, kungx mbiungc liemh hnangv. Mv gunv hnangv haaix nor baac buatc mv haiz maeng. Mv baac maaih buonc nyei an jienv nor aengx gauh maeng deix. Mbuo qiemx zuqc juangc jienv daux gaux, mbuo qiemx zuqc juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, juangc jienv hoqc Ging-Sou, mbuo juangc jienv zei camv nyei oc, jienv nyei. Liuz miev ziouc hnangv mbiungc nor, liemh njiec daaih bun maeng. Mbuo nyei maengc ziouc haih nyiemz fingx jiez daaih. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo mv ziangh jienv Ziouv oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv hmei nquaah mv ziangh jienv hmei maac oc, hmei nquaah zoux mv cuotv haaix nyungc, pitv guangc liuz bun douz buov nqaai naaic buov guangc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic mv ziangh jienv Tin-Hungh naaic da'hnangv nor. Mbuo hnangv nzauv mv maaih mueiz, guangc njiec ndau bun mienh caaiv hnangv. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux naaiv, maaih haaix nyungc cuotv daaih oc, yiem mbuo nyei maengc naaic? Maaih haaix nyungc cuotv liuz oc, yiem mbuo nyei maengc naaic? Maaih haaix nyungc oc bun mbuo, mbuo zuqc taux hnangv norm dorngx bun mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? Maaih deix oc, ninh mbuo mv zuqc cuotv camv, ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zuqc yienc. Maaih deix ninh mbuo zuqc mingh ndo gorngv hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor. Maaih deix mienh zuqc mingh taux hnangv nyei youz saan nor, mbai mienh mv haih dongz, ninh mbuo cingx daaih haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac bun mbuo nyei maengc oc, bun mbuo mv zuqc mingh ndongc naaic go, mv zuqc leih ndongc naaic lauh, mv zuqc hnyouv ndongc naaic ngaengc. Maaih deix ba'laqc leih lauh ba'laqc ngaengc jiex ndaangc mi'aqv oc. Tin-Hungh gorngv mv deix ninh mbuo ba'laqc ngaengc haic, sueih binc ninh mbuo zoux ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv hnangv Faalo Hungh nor. 10 nzunc Tin-Hungh oix bun ninh hnyouv mau, 10 nzunc ninh zoux hnyouv ngaengc, ngaengc taux ninh nzuonx seix. Mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nuqv taux dongh mbuo zoux nyei, nuqv taux mbuo nyei maengc, tong taux ninh Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, mbuo jiez gorn doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh nuqv Ging-Sou tong taux mbuo nyei maengc, liuz mbuo goiv mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, mv zeiz gorngv kungx sienx hnangv ei jienv zoux, mv baac sienx liuz ei jienv zoux. Wuov zuqc hnoi nor, Tin-Hungh nyei waac jiez gorn yienc mbuo nyei maengc, jiez gorn yienc mbuo nyei hnyouv. Liuz mbuo jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh, jiez gorn taaih Tin-Hungh, jiez gorn buatc taux Tin-Hungh, jiez gorn Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei jauv naaic jaaix bun mbuo. Liuz mbuo yienc dorh jaaix jauv. Liuz Ging-Sou gorngv hnangv nor zoux, Ziouv ziouc bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo zuqc guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz oc, bun ninh sortv guangc mbuo zoux nyei zuiz, nyiemc mbuo nyei zuiz. Yie mv hiuv duqv oc, mbuo nyei hnyouv hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mau fai ni, hnyouv ngaengc fai ni, hnyouv namx fai ni, hnyouv mun fai ni. Mv gunv mbuo nyei hnyouv hnangv nor baac, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mv baac nduqc nyungc haih zoux naaic Tin-Hungh ganh zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh jiez gorn zoux bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc, mv deix nyiemz aengx haih bun jiex nqa'haav kang, yietc kang aengx bun jiex kang. Hnangv yie gorngv nor, da'hnangv japv miev nor, mbuo yiem lengh nor ganh nyungc nyei oc. Yie mbuo yiem nitv mienh fatv gorx, Janx nyei waac gorngv tuiv mbuo nzueih taux miev biauv mienh nor wuov. Se gorngv haaix nzunc yie mbuo japv miev nor, yie japv jienv miev haiz nyei ga'naaiv ndunx ndunx deix mbui nor, yie sienx gorngv mienh nyei auv yiem gu'nyuoz mv baac buatc ninh mbuo nqox zueiz jienv wuov oc, mv gunv zoux nyungc, cuotv mingh japv miev, mienh nyei, mienh nyei nqox japv miev loh. Yie japv jienv mv baac dangh haiz norm ndunx ndunx yiem dingh norm dorngx aqv. Dangh wuov dauh ndunx ndunx mv baac haiz daaih dauh ndunx ndunx aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic da'hnangv nor oc. Mbuo ganh nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo mv baac guoqv zuqc deix dauh mienh. Deix dauh mienh aah, buatc hnangv nor, mbuo mv baac buatc deix dauh hnangv nor. Mv baac zorngv mbuo nqaai nor gorngv mienh aah, mienh miev siex ninh mv japv, miev nqaai nzengc ninh mv fuqv wuom, mbuo mv baac mv zuqc fuqv lorqc. Mv baac buatc mienh nyei hnyouv maeng, mbuo nyei nqaai nor, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv gorngv, mbuo nyei miev daic loh. Daaih aqv, mbuo nyei miev naaiv yangh aqv. Nyei dorn jiex jauv nor hnangv gorngv bieqc nyei cie nor, wuov nzunc hnoi ziouc gorngv, o, yie mv oix miev yangh zuqc bungx wuom, oix zuqc an buonc, zuqc japv, oix zuqc baeng miev. Zoux hnangv nor, zorngv mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, mbuo Janx nyei waac heuc contagious. Contagious oc, haih jiex mienh nyei, mv baac benx longx nyei jiex. Meih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, jiex ganh dauh, jiex ganh dauh, mbuo buatc gong-zoh mbuo naaic hnangv nor. Yiem Ye^lu^saa^lem mingh taux Yu^ndie, mingh taux Saa^maa^lie, mingh gormx lungh ndiev naaic hnangv nor.